kontynuujemy przygoda z Niklausem. Niklaus, jaki jest plan na ucieczkę? Przed siebie biegniemy? Tak. No to biegniemy, tak. to chodź. Czy czujesz tą wolność powoli? Już teraz już trochę tak. Teraz już trochę tak. Dobrze. Patrz jak pięknie tam jakieś sokoły, jenoty, Albo bekasy, inne kuny. pustułki, o tu strumień O. szemrzący. Proszę, no pięknie. Czy my idziemy na grzyby? Paradoksalnie myślę, że nie. O, tutaj siup proszę. Myk. Tu bym chętnie się wybrał na jakiś paintball. Mhm. Stary, to by był PUBG. Ale nie, ładnie jest. Muzyczka jest fajna, dźwięki są spoko. Jest chilloutowo. To mi się podoba. Tu trzeba drzwi podnieść drzewo. To już ci pomagam. O. I got it. Gary. Ty, a moja ręka? Nie widać Wait, ani wait. jednego Leo, zęba. there's a camp down there. Yeah, but it looks empty. Kurde, empty camp. You're probably right. Let's check it out. Maybe there's something to eat there. Ja już wiem, że to jest zły pomysł. Że tam nas ktoś napadnie pewnie, jacyś kusownicy, albo Pieron wie kto. Ludzie kanibale, tak jak... Powiem ci tak, zginiemy albo gorzej. Albo gorzej, w tym jak był ten Ty, film, Karasie, Wzgórza Times when I mają was a kid, oczy. tu się zaczyna Niklaus survivalowa gra. Ty Ale patrz, fajna woda. Moczą się te. Ale to zrobili, fajnie. beach sleeping in a Czemu ja nie 9x5 podnoszę nóg? room Przecież with to bar. łatwiej by było. Chlap. Pa, widziałeś to? But seriously though, Dobra. Albo jaki ciulta obsa. Ja będę dmuchał. bugs, O, ja mogę no wystrugać dzidę. civilization, no toilet paper, fresh air, no one bugging you, cooking over a fire. It ain't all bad. Strugaj dzidę, Maybe strugaj. not, but still. Nie, to odwróć się. Nie mogę tak, jak Pokaż patrzę. to. Nie mogę strugać jak patrzysz, odwróć No się. patrzę, no. No nie patrz, No strugaj, bo fajnie się w nóż. wstydzę. Dobra, to idę. Almost there. Będziesz polował na Should be rybę? able to make No. a spear with this To ja też knife. muszę dzidę. Just a Jazda. little more. I'm gonna need some more wood for the fire. Aha, trzeba ognia dosuć do tego. Gonna Znaczy need drzewa some do more ognia. wood for the fire. Dobra, pierw musimy właśnie. Jakie fajne! Niklaus. Czekaj, ja muszę tu wejść. Może jako zanęta? Ja, Użyj dzidy. Ciii. kurde. Dobra, ja się... Bez ruchu musisz pewnie, wiesz? Nie ruszaj się. My je tak musimy przypłyną. zapędzić w kozi róg z dwóch stron. Dobra. Not bad. Mam, Masz? mam. To jest lepszy łowca. No. Teraz ja nie upoluję nic. I mocz pić. God damn it. Przecież to Kurde, nie jest umiem kurde chycić. słodka woda, po co mamy Czekaj, bo pić nie mocz? nie umie chycić nic. Jeden musi naganiać, dokładnie. No to Naganiaj czekaj, ja ją miło. odłożę gdzieś tutaj. Ja na E, wciśnij na ognisko. Nie, bo on tu roznieca, bo nie ma tego, trzeba dołożyć do ognia. Odłóż. Chodź Dobra, mi odkładam. ponaganiaj. Patrz, już ci naganiam. Tutaj, w ten róg. Patrz, kurde. Aaaa! Tam płynąć! Chlap. Tam płynąć! Dobra, jest git, no. No i tam, Tam, naganiaj. Tak. Kurde, nie tu, tam. O. Nie no, No, umrzemy, Niklas, z wyszło. głodu. Dobra, w drugą stronę. No. No, dawaj do mnie. Musisz podejść sobie bliżej. No i jeszcze bliżej naganiaj. Dawaj. Ale chodź pod... No bo one uciekają. O, mogę. jest, dobra. Dobra. Znaczy to wyglądało jakoś kurde cheatersko, ale okej. Rybacy level 9-9. To jeszcze jeden level. Dobra, teraz potrzebujemy drewna. Crypted tak zwane to było. Mhm.
Ej, ale mu taki nos, że mi się może przypalić jak dmucham. Dobra, musimy skąd wziąć więcej drzewa suchego. Dobra, jak tyś tą rybkę położył Odło gdzieś? po prostu na kół odłożył dzidę całą. O, gałązki tu I should są. be able to find some wood over there. Chodź tu, weź ładnie. I to jest taki element survivuru, To nie? jest kurde deforest. I muszę iść podkładamy. indziej. Do it. Aha, powinno wystarczyć. Dobra, to chodź wracaj. Dobra, jeszcze mam gałązki jakby co. O, i proszę. I teraz bierzemy dzidy. I kurde. A my powinniśmy śpiewać teraz coś, jak będziemy tak, nie? Mhm. O, siadamy. I kurde pieczemy. Patrz, widziałeś to? Nawet obrócić ją idzie. Dobra. No i to jest to. Płonie ognisko I szumią szumir deszcz. pnie. A ja myślałem, że śpiewamy wersję z Kapitana Bomby. Chyba nie była dobra. That tasted like shit. A, man. no czyli nie była Well, faktycznie. you know, it is what it is. Yeah. A kawior to akurat też nie jest jakiś super And my dobry. fucking feet hurt. What about yours? Jest I'm ty- good. Ty nie narzekasz za So bardzo. you're a tough No nie, guy, bo huh? mi się podoba Looks nawet. like we have much of a paradoksalnie. choice here. Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. Za niewinność. You're Tak każdy innocent, mówi. Ja. Well, aren't we all? I'm innocent too, you know. Yeah, sure you are. Siur. What about family? You got any? Yeah. A wife. I hope. You? Me too. And a kid. Alex. Fucking miss him, man. Yeah, I hear you. That piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that. So, let's go after him. Dokładnie, pomożesz mi w tym, Niklaus. Tugeda. Ale się Niklas skumplował. Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay? All right. I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey. Let me guess. Money laundering. Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky, so I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. I planned on killing him, but the son of a bitch pinned it all on me. I was convicted for the murder of my own brother. Wow. That's fucking rough, man. Yeah. Sorry. So, what's your story with Harvey? You fucked me over, that's for sure. No. Boję się rozwinięcia. I mean, we were gonna... Wait. O, helikopter. Oh, shit. To my się posiedzieli. We're closing in. We gotta move. To był krótki biwak. My fucking feet. Just suck it No ale up. ja ci powiedziałem moją historię, nie? No, No, wydymał i tyle i koniec. Co tu drążyć temat za bardzo, nie ma... temat już był zdrążony, jak sama nazwa mówi. To co, teraz szałas. I teraz... I tratwa. Zrób siekierę. So, you used to work in a bank, huh? Figures. What are you implying? Well, how should I put it? You're kinda uptight. O kurde, aleś I'd mi rather powiedział. be uptight than a loose cannon. Mm. Thanks for the compliment. You're welcome. You know what? What? Masz problem? You're actually the first guy Weź, who bo mi worked oko in a bank wybijesz. that I've talked to without a gun in my hand. Would you look at that? O, jest O, chata, domek. You're making farma. progress, Leo. Przed wyruszeniem należy zebrać drużynę. There's a house over there. Let's check it out. Check it out. My mamy na sobie więzienne ciuchy jeszcze, tak. No.
Vincent, Dowej blacha. Zaś odginamy, to jest jakieś odginacze blach. Tłomiarze.pl. Kurypiejo. A, czyli mówią w mediach już o naszej ucieczce. Siedzi Uma. Karmina O, jako flinta. W wielu filmach była taka akcja, nie? No. Że podsłuchali, że mówią o nich, że uciekli. To jest O, Janusz! redneck. Those two fools come around here, they'll get a taste of old Betsy. Betsy? I say we take them out. Are you crazy? It's an old couple. We can't do that. I don't mean it like that, man. I mean we tied them up or something. We really need to change clothes. We can't walk around like To jest this. w sumie słuszna koncepcja. It's better to get them out of the house. What you have in mind? Aha, i będziemy wybierać teraz, czyje na See wierzchu. that barn over there? Yeah? We released the horses. O Release kurwa. the horses. How's that gonna help? Trust me. I'll be Niklaus. forced to go get them back. Trust me, I am przestępca. Patrz, ostatnio było po mojemu, to teraz po twojemu może. Czyli To go że konie. konie, dobra. Go konie. E, No i o. Sure, wherever, man. Let's try it. Okay, come on. Release the konie. Crap. It's locked. Over here. How do you know they got horses in there? Stary, It's a horse barn, cipy Leo. tu łażą. What else Ja should łażą cipy. Still, you Zwane sound so kurki. sure. Albo kokoty. I mean, it could also be empty. A, dla tych, którzy nie wiedzą, You hear to that? kowocipa po naszemu, po śląsku to jest kurka. Kura. Hey, look up there. An opening. Maybe we can find some way to reach it. Dobra. Pa, krówska. A, kabeka. Ja. Idzie coś, interakcja z krową jest, patrz. Idzie pohalać krowa. Zostaw ta krowa. Ale ty fajne to, kurdi. No dobra, i co teraz? Wypuść konie, no to musimy Ej, to jakoś się jest symulator farmy teraz się robi To z jest tego. farming sim, ale ładne konie w ogóle. No, znaczy bardzo, te wszystko krowy. bardzo ładnie zrobione. Patrz, dałem jej coś do Sorry jedzonka. about this. I can't help but think about a big juicy steak right now. Ale powiedział, nie? No beka. Nie chcę tego. Dobra, musimy coś tu zrobić. Coś tu musimy zrobić. Krowy są... Tutaj drabina, dobra, go drabina biorę. Pewnie we dwójkę musimy ją ponieść. No jednak widzisz, super se dałeś radę. Gdzie mam iść, panie? Gdzie, tu jest otwarty taki ten... lufcik. Niklas, bo jest ciężko, ci powiem. Będzie dobrze. Dobra, Ale właża. tak żeś to dziwnie Aha, ona się tam zaczepiła, dobra, to nie, to spoko. Kurde, ty. O, i to mi przypomina w ogóle z tego, cośmy grali Hunt. A no, to była tam taka, Się polowało. co ten pająk wielki biegał, Ja. albo ten człowiek świnia taki ogromny. Człowiek wieprz. Hunt Showdown to się Tak, nazywało. tak, The Hunt Showdown. No i co, i pograli i już zapomnieli wszyscy o This tym. might be No. able to scare the horses. Co to za kurde? first we release Betoniara. the horses, Betoniara. then we push this piece of shit down. A, trzeba to, co trzeba z tym zrobić? Czekaj, no to na 3-4. Nie, a nie, A tu nie nie. mogę już nic zrobić. Dobra, możesz tam... Aha, no. We should probably release the horses first. Aha, pierw konie, to dobra. konie. Chodźmy. There are No the i- horses. O, jakie fajne konie, I'm ty. not sure about this, but let's release them. Ja Ojerona. otwieram. Fajne Here you koniki, go, ty. Let's release the others O, too. o, o. Idą. Of course. Freedom for all, right? Can't argue Release with the that. horses. To już wszystko chyba. Wszystkie? Tak mi się wydaje. To otwieramy. Czekaj, raz, dwa, czekaj. 3 są, nie? Bo Możesz tu jeszcze można... coś? Tu można wziąć grabie na przykład. Dobra, ja otwieram. No, not gonna work. Albo co Maybe tu this można? will work. Nope, not loud enough. Time to scare the horses. A, No to larma. musimy- No to Trzeba musimy larma u góry narobić. zrzucić, No, chodź. no. Teraz będzie larmo. Dobra, ja biorę to strona i no nie naciskaj. No. 3, 4. Tyry. Ej, Ciul. I poszło z gruzem, pa. poszły konie po betonie, jak w westernie. Ja. Stary w szoku. The horses are escaping, honey.
Oh dear, didn't we lock the barn? Of course I did. Come on, let's go. Come on. Kłonie uciekają! Oj, pobiegli. Ale fajnie, my się przyczyniliśmy, żeby zdrowie było lepsze, wiesz? No i jeszcze do tego, żeśmy zwierzęta wypuścili na wolność. They will. A można powiedzieć, że my Mamy- jesteśmy tacy, kurde, dobrzy. Robin Hoody, kurde. Robin Hoody. Dobra. Ale ogródeczek fajny mają. Ci powiem, Ja. w takim domku na wsi bym chciał mieszkać, kurde. Jakby jeszcze internet był. A to koniecznie. No musowo. Dobra. Co tu jest? Banjo, stary. Zagram ci na banjo, chodź. Serio. Uwaga. A, jak... Ekstremalny, ty, czekaj. Średni pierw. Co to jest? O! Lol. Fuck. Daj se łatwy. Bo ci to nie idzie. Fajnie, że mamy czas na takie rzeczy, nie? Dobra, ej, czekaj, ja muszę sobie zagrać na łatwym, czekaj. Ja tu kwiatki Nowej pooglądam. Cicho. Yeah, smells pretty damn good. Ej, ja na pianinie mogę zagrać, patrz. Ty! Nice. Zagramy naraz, czekaj. Czekaj. Dobra, wyjdź. Niklaus, dawaj. No. Zagramy naraz, to się musi udać. Robimy tak, zagraj na łatwy, masz poziom też? No. To czekaj, ustaw na łatwy i powiem ci kiedy naciskamy No. i trzymamy E, No. 3, 4, Dobra. uwaga. Nice. O kurde. Nie zapomnieliśmy jednak tego, wiesz? Nasza stara melodia. You ready? Yeah. Okay. O kurwa, Ty. uważaj. That's good. That's good. Jazda. That's really good. Yeah, all right. Yeah. Come on, Vincent. To jest cudowna ucieczka. Oh, you're good. Yeah, this sounds good, man. Yeah, baby. Stary, dziadki nie słyszą. O, Nice. Didn't know you had it in you. What can I say? I'm full of klap, surprises. klask, To klap, było, klask. to było wspaniałe ogółem. Yeah. Dobra. Everybody can. Tu są, Radio? widzicie, bardzo ciekawe mechaniki są w tej grze. Get used to Można nawet kąsek drzewa wziąć, Fire if we put some of this I powiedz, że dołożysz, kurde. ale nie ma rozpalu, nie ma nic w ogóle nie ma Dobra, ognia. to ja idę do góry, bo pewnie tam jest jakiś pokój z ubraniami. Można się siednąć we O, fotelu. o. My wife always says that Never I thought don't a look couch good in could feel hats. this good. Let's prove her wrong. Niklaus. Tell you, I look good. Czysty, Dobra, biera go, czysty Niklaus. elegant. Let's see. Do they Biera have go. anything interesting? Nie mogę go wziąć. Czekaj. O, tu jest flinta fajna. Maszyna na ścianie. do I szycia. thought these were actually used at wars. Teraz zingerka. Uszy i kurde kieckę. No. I knew it. It's only decorative. Domek z kart. Buduj. Ty, ręce mi się nie... Ty, ja to... Shit. Aj, rozdupiłem Zdupił. domek z kart. Co ty tam oglądasz? Weź se przybierz jakiś hopie. Patrz na co sam jest. Ty! Oni mają... Co to jest sprzęgalnia, czy jak to się nazywa? Do Ty. tego, no. Jak to się nazywa? Wiem co to jest, ale nie pamiętam jak się... W Polsce takie zakłady się tak nazywają, czyli co? Krosno to jest. Let's help them with the dishes. Tak? It's Tak się mówi? Krosno to jest? Nie wiem właśnie. A, że krosno, no. Ej, ja im naczynia myję, patrz. Widziałeś to? Looking good, man. Po co im myjesz Ja to im myję naczynie, Gary, a stary? tyś mu wąsa domalował. Hey, Vincent. No ja lubię jak jest porządek. No. Dobra. Ej, jest wóz. Niklaus, Chcesz wóz? Tu jest wóz na patelni. Ja, zrób chlupnioka. meals have been No. made here. Muszę się przeblec. Patrzcie, Niklausa robi tam. Uuu. And the shotgun might come in handy. Zostawiacie ślady. A tam. A co będą nas po odciskach palców kurde I badać? tak nas Hey, my gonią. grandma had one of Do these. they have something good?
Ty, piwko było w lodówce. Ty, idę po piwo. Oh, this Ah. bear must have been open for a long Nie wypił. time. Chodźcie przeblec tutaj do nabie. Ida już. A czekaj, bo- Klaus, patrz co ja robię. Fajne łóżko, fajne. No. Yeah. Still got Dobra, the przeblykom looks. się. Widzisz? Ciągle przystojny. Nie podglądaj. Mogę iść do wanny? Ja, skóra. To ja. A ty nie masz Elegancko. broni. Ja nie mam broni, no. Może trzeba znaleźć jakoś. Dobra, tu już góra jest sprawdzona. Dobra, idziemy na dół. Sobie grają muzykę. Tutaj są jakieś książki. Tyś już był w kuchni. Ja. Tu w kibelku też rozumiem. Nie, tu żech Haven't nie był, cleaned ale... myself in days. O, umyję O. se kurde ręce. To trochę gańba. Go we dwójkę do łóżka. Ty, a tu umiesz to na głowa wziąć? Nie, tego nie idzie wziąć. Nie, Kapelusze. nie idzie. No i co? I to tyle chyba. Znajdź samochód, to go samochód. Me. Traktor ja widzę jedynie. A to chyba nie o to łazi. To garaż. Albo na księdza. krowie odjadymy. No. Ty, rzucaj podkowami. Chodź tu kurde, będziemy się... Robimy zakład. Czekaj, co tu się dzieje? Tu są punkty. Pokaż jak to jest. Jeden land, inny, 3, dobra. Aha, Dawaj. dobra. To ja ciulą, patrz. Uwaga. No. Kurwa. I rock. Po 5 jest. Mhm. Tu, ciężko. Niżej. One tam chyba jakiś magnes jest w tym, kurde, Dobra, je jest ściąga. jedna. Dobra, mam jedna. There's no Dobra, to way. teraz Dobra, ty. poka. Wść. No, czekaj. No, ciepaj to, o. Kaś A. tam niżej myszką muszę. Kurwa. Niżej jeszcze. Ja! Nie, Perfect wypadła. throw. O, I udało się. wanna I see teraz you możesz... do a better No, throw no. than that. Nie mogę Wygrał. wygrać. Wygrał. 3 w 100. Dobra, chodź, idziemy stąd. Tu coś, tu Dobra. może auto będzie. No. Kot! Pete, Pete, stupid cat. No, Sporo kanister. maszyny. Dobra, pyta się Orange. pewnie do tego, do samochodu, Mhm. nie? Dobra, o, ja będę miał niego też traktory. Serio? moderne. Nie, tam To jeszcze już jest... lepiej piechty. Czekaj. Nie, traktor jest w ogóle zepsuty. To rower? O, Niklaus? siekiera można I wziąć. just well help them out. Klaus, a Lol, rowerem? pa. Ciul, Ja nie bym pomagaj pociupia im drzewa. im. Nie. Dobra, styko. Ida tu będzie samochód pewnie, wiesz? Tu Mhm. odłożę. Ryszard dranił. Oddaj rower! Vincent, come over Trzymam. here and help me out. Idę już. Vincent! Wicek, unoś się go do Wicek. Mój wujek miał na imię Vincent, My to God, Wicuś it's a mu by piece go of dali. junk. It's not that bad. What do you mean it's not that bad? No, szału nie ma. Ale lepsze to jak Hey. nic. It's No. even missing wheel. Ja, dobra, nie ma kół, I'm no. sure there's a spare Musimy around znaleźć here somewhere. zapasowe. I don't know, man. It's not like we have a choice. Sherby's running on foot. Let's fix No, it to up prawda, and we'll to be out of prawda. here in no time. All right, fine. Czyli co, pewnie mamy znaleźć napraw samochód, no to pewnie parę rzeczy. Ja dobra, ja pod maskę zajrzę. Ja znalazłem łom na przykład. This could probably lift Looks the like car. a bad. Aha, żeby podnieść go, Dobra. ale to... Czyli tak, wiemy, że ej, stary, to jest jak z piątek 13. Ja. Wiemy, że już akumulator jest potrzebny. Mhm. Paliwa muszę dodać trochę. Czekaj. Seems like it's out of gas. Dobra, ja tutaj mam benzynę. Ja go podniosę od razu. Tylko w sumie nie, na razie bez Nie! sensu. No czekaj, Zobaczymy poczekaj. co będzie. No dobra, da się, Trzeba ale... zacząć od opony. No, Dobra. do góry Może pewnie. koło z tego, co? Może koło z Ja, bryczki. drewniane z tego. Z powozu. Klucz jest. There's a tire on the other side of All the right, bar. Tyre. Here I come to school you. Czekaj, tu się coś robi. Ja tu zostawię wszystko, co potrzebne. To jest do silnika, ale pokaż, gdzie ty to masz. Aha, To jest, żeby silnik na przykład Mhm, dźwignąć, mhm. nie? to na razie niepotrzebne. A, jest koło.
No. A, to trzeba na tym chyba się Wiesz, ty się musisz chycić, a ja cię przeciągnę na drugą stronę. No dobra. Tam jest koło. A to musisz w dół, nie umiesz tego dać w dół? To muszę iść do góry Ale do chodź ciebie, tu po dobra. prostu, no. Dobra, idę do ciebie. Uszczelka pod głowicą, najgorzej. Ja Kierom? chyć się Dobra. i patrz. Niklaus. I teraz mnie patrolujesz i mnie zostawisz na środku, ja? Dobra, jedź, głupi. Dej, on nie umie się już trzymać, Niklaus. Dobra. Kurwa. Dobra. Ej, tam więcej kół brakowało, nie? Nie, jedne chyba. No ja Spraw- wybieram, patrz, te nie fajne, bo nie ma felgi. Te jest takie se. Dobra, ciepna. Poszło, kapeć. Umiesz zeskoczyć, czy trzeba cię wciągnąć? Idzie. A, dobra. Dobra, Niklaus, tu już jest cooperation potrzebny, nie? No to co, ja podnoszę. Czekaj. Która to opona tu? Tu z tyłu, no. Dobra, to uwaga, czekaj. I? Nie, bo to jest podniesione, przecież samochód jest Tak, jest? podniesiony. Aha. Jest, tylko potem go opuścisz. Aha, dobra. Okay, I teraz now we weź, just need to weź screw in klucz, the leży studs. tutaj. I I dawaj, przykręcić. podokręcaj. Nie O. kanister, co ty bierzesz? Czekaj, odłóż. O. We could use this to fasten a new tire. Powiem szczerze, takich mechanik Wiesz to jak, się... wiesz jak się wymienia profesjonalnie, znaczy jak w ogóle się wymienia oponę? Teraz masz przykręcić, muszę opuścić ci potem i musisz dokręcić jeszcze raz. Dobra, jedna. Druga. Profesjonalnie. Kurde, grało się w tego mechanika. Dobra, czekaj. Bo tu Okay, nie... done. Now we need something to lift up to pick up to remove the support. Podnieś wóz i Ty wyciągnij- podnieś, co? a ja ty musisz go dźwignąć trochę, a ja wyciągnę ten... Dobra. Trzymam. A, dobra, już wyciągnąłem. Dobra. Anuluj. Wait, the car has 4 wheels now. Stary, ej co, nie trzeba już przykręcić, A ale to nam się to nierealistyczne. To nam... A na Haj. folować chyba, nie? Ej, ale czekaj. Waha. Nie mam wachy, musimy tutaj wachę wziąć. Tu jest. Wziął waha? I tutaj jest kurek. Umiesz tu nalać? No. Dobra. Fajnie robisz, synek. Ja. It's filled up with gas. Dobra, Wonder No i if it will wszystko. start. Dobra, ja ciebie da cis, a ty odpalej. dobra. Dobra? To go. A, bo ty też Jadymy. ciśniesz. Dobra, dobra, dobra. I potem musisz jakoś na paka wsiąść. Dobra. Kurwa. Aha! Czemuśmy go puścili? No, I didn't. Let's go get Dobra, nic się nie stało. A myślałem, że dupniemy Nic się, wtedy. no, też nic się nie stało. Akumulatora nie ma, ty! No bo A. właśnie, ale to nie ma akumulatora, to dlatego go na pych odpalono. A nie było nigdzie? Koniec. Nie ma. A jeszcze jest napraw samochód, to może dlatego, ty. No. Czekaj chwilę, przytrzymaj Looks lewy like the przycisk. battery is out of juice. No, wyczerpał się. Battery out of juice. No to Ciul. trzeba znaleźć akumulator. Go. Akumulator będzie może w tym. No tam chyba... O, tutaj jest, patrz. Jumper cables. A. Perfect. Let's pop the hood and try them. No i widzisz? Dobra, otwieraj Na macha. kable. These jumper cables might refresh the battery. To jest przypadkowo przodem żeśmy zaparkowali do traktora. Niklaus. Ale czemu Zupełny nie- a, dobra. przypadek. No. Patrz, ciul, minus, plus. Try to start the Dobra, car idź now. tam. Mhm. Idź rąbluj. Tylko... On powinien jeszcze traktorem gazować. Dobra, kurde. uwaga. Oh, shit. Ja. Hyciu. Mocne kable chyba były. It actually worked, this piece of junk. Yeah, I told you so. You did, but still. I was in Nie no, doubt. taki traktor to ma, musi mieć mocny Sometimes akumulator. you just gotta have a little faith in things, Leo. Faith, huh? Yeah. A tych dziadków to te konie chyba pożarły Let's get out tam. of here. Yes? No, I don't know. It was a while ago. O kurde. A wrócili. Oni już wrócili, a ten już ładuje, Niklaus. Hurry up, please. On już ładuje flinta. Absolutely. Mogliśmy im kurde telefon odłączyć, Are the czy coś. police on their way yet? Yes, they'll be here any minute. Okay. kurwa. I'll go take care of them. No, Ten ma magnuma just stay jakiegoś. here. It's all right. Just wait here. I'll be fine. Filthy scum!
Oh shit! Take cover! You're gonna pay for this! Come on, let's go! Yeah, Dziadek! you got it. Come on, come on, Jak żeś się naćpał! come on! Go, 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 go! Niklas, jazda! Kita gaz. One tapas chciał zrobić, wiesz? Tym razem nam się udało. Ja. Jazda! Hey, Mason! We got cops coming! Step on O it! ciulów, 100. Teraz ty kierujesz, a ja będę No. strzelał, rozumiem? Ja pierdylam. Get this piece of shit going any faster! Just sit down, Leo! Padło auto, 100-letnie onka, szybko jechać. Here we go! Jezus. O nie! Here they Ja come! jestem Mogę u góry. titać. Hold on back there! A, ja jestem o Focus kurde on tutaj. driving, man! I'll keep them off our back! Muszę przeładować. O kurwa! Ale rozpierducha. A chyba kogoś postrzeliłem niewinnego. Muszą Chyba. być straty w ludziach zawsze, nie? Ale mi drogę by zajechał. Quiet, I'm going on back! Robotnik ledwo uskoczył. O nie, tir przed nami! Nie! Niklaus! Ja patrzyłem na chwilę na twoje, nie? No. Nie możesz Ło, patrzeć. kurde. Nie patrz na moje. Z Tyły masz drogi! zabezpieczone. A, barykada! Nie! Tu w prawo, dobra. Ja zaraz padnę, Niklaus dupi. Come on, keep going! Głupi, I'm not głupek. taking it that easy! Wow. Przygoda ci powiem, czuję. Jest przygoda. Uwaga! Ała! Jak na takiego starego żyncha to dobrze sobie radzi. No. Where did all these cars come from? O ciulów, 100. That car can't go any faster! Come on! Come on, Mason! Just keep it steady! Here you go, you cops! Dobrze, że mam nieskończoną ilość amunicji, nie? Cops are still on us, Vincent! Siedzą. Niklaus, jak my ich stracimy? Nie mam pojęcia. This might get fun! Grobie! Fajnie skakają. To jest ten nowy tryb do H1Z1! Ja. Auto Mobile, czy jak to się nazywa? Auto Royal. Papa mobile. Będzie chyba trochę... Wow! Strzelam! Jakie tutaj slow-mo! You okay back there? What do you think? You drive like an idiot! I'm trying to Dawaj. goddammit! Nie macie z nami szans! Opony, chłopie, tu jest Levolution takie! Ja, patrz, szeryf. O kurde. Kurwa, jak my kolczatki porobimy. No to porobione. Przed kolczatkami, kurde, nie ma ucieczki. No chyba nie. Freeze! You okay? Yeah, yeah! Let's go, come on! Get those bastards! Come on, go, go, go! Wydupiaj! Kajo jest na dole. Uważaj. Lewo, prawo, kurde, movement. Strafe! Strafe! Do łodzi, do łodzi. Leo, come help me out with it! No. Come on, go, go, go! Push! Push! Jest. Jakie to dobre było. O, Romantik. dzień drugi. Ognisko, nowy kamp. Musimy założyć. Where the hell does this river take us? I have no idea, but the further away, the better. Yeah, I guess you're right. All right, start rowing. We need to get going.
A to co, to po dwóch będziemy stronach. Wiosłuj. Dobra, Hey, Vincent. Yeah, czekaj. Ej, to najlepiej, żeby my tak synchronicznie chyba, probably a shark, Leo. nie? To będzie dobre teraz. What do you Czekaj. mean? There are No no to- sharks in this Bo water. coś nas kurde znosi. No bo O, musimy teraz z lewej. no. You're a clever Z lewej, guy, żeby Leo. w prawo. Dobra, Mhm. druga. Minimalnie. Teraz prawo, Teraz prawo, prawo. tutaj, no. Czyli lewa, I really dobra, saw będę something, lewa though. strona. Dawaj, dawaj, Probably dawaj! fish. Dobra, dobra. Yeah, whatever. Dobra. Fish. Dobra, i teraz już równo. You know what? O, się przesiadłem, dobra. Could have been a crocodile. Dobra, teraz ty trochę z twojej. I don't like Dobra. crocodiles. W sumie nie musimy. watch O, out. Jest dobra. okej. Teraz ja z mojej. No i to jest tak, słuchaj, ja czuję jak Polacy na olimpiadzie. W wioślarstwie. Yeah. Think there are any bears in these woods? There are probably bears in these Lewą waters, stroną Leo. dawaj, czyli w prawo, prawa strona. O I can't believe kurde. that. Dobra, nie, zmiana planów. Dobrze, dobrze. Looks like our peaceful boat Dobra. ride is over. Some rough streams. Lewo, nie, lewo, nie. lewo, lewo! Tak nie miało O! Byśmy się nie dogadali. Nie wiosłuj tyle, bo ja muszę sobie swojej nadrobić. Dobra, Dobra, teraz dobra. twoja. No. I tu będzie Ja. coraz szybciej. I 2. I musimy tak, na 3-4 stary. Czekaj. Dobra, dobrze. Teraz odbić trochę, no. I raz. I dwa! I I raz. trzy! I I dwa! dwa. I... O kurwa! I Klaus, kurwa. Move on. Go to the Oj, right. robi się szybko. Jest super. Jak myślicie, będzie wodospad na końcu? Będziemy wody nabierać? O Nie! kuźwa, o! Żeśmy Kurwa, wdupili. dawaj z tej... Nie! Nie Klaus, No, bo ty przecież- musisz z prawej strony teraz. No nie Klaus! No przecież! Dawid, będzie dobrze! Sea of Thieves, dobrze, że ja z tobą nie pływam. Nie, co ty? Będzie pan zadowolony, mówisz? Nic nie Dobra, będzie! ostatnia szansa. Niklas, to już musi się udać. Z lewej teraz. Wouldn't it be fast if I just jumped in and swam? Ty, a masz patent? Ty Yeah, masz sure. podobno żeglarski. Try that. Coś tam I'll mam. just stay in the boat. O, wstydź się. I think we're through the Będzie worst woda... of it. Ja, to jest... The Nie, rest is prawa, just a smooth prawa, ride. prawa, prawa. I think you spoke too soon, Leo. Look straight ahead. O nie, to nie ma szans. Dobra, wytrzymałość nam się odnowiła, Niklaus. Tak? Holy shit! Z prawej, no z prawej, z prawej, z prawej, z prawej, co ty z lewej? Wow, kurde! Jak dupniemy zaraz. Ciul! Się okręt podwodny zrobił. Dawaj. Musimy obrócić. No. Come on, go right! Ty, albo nam się odnowiła, albo mamy 0. Nie, mamy na jedne uderzenie, Max. O, Nie! Dobra, mamy save'a jakiegoś? coś tam pewnie było przed tym. O, dobra, spoko jest. Dobra. No i mamy full przynajmniej, No. nie? I frajerzy jesteśmy. Dobra, uważaj. We're not done yet. Czyli nas na prawo znosiło, nie? Mhm. To... O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, tam delikatnie. Dobra. Teraz w sumie na prosto. Nie, w lewo Teraz na- musimy O skręcić. kurde, przesiądź się. O nie, on czasami przerywa, No, wiesz? no, no. Dobra. A tu my nie byli Jaskinia. jeszcze. Jaskinia, prawa strona, wiosłuj prawa. Raz i dwa i wiosłuj. Jezu! Lewa. Crypted. Aha! Ja pierdylam. A już został! Niklaus, szkoda hopa. Idę do ciebie. Vincent! Yeah! I'm coming! Alright! Dawaj. Idę. Nie! Nie! Co Tak się, miało być. co się stało? Co się dzieje? Grab my hand! Yeah! Come on, grab it! Idź, kurde. Płaś! Boś jest ruby. Ja, ruby. Nie, to się zdarzy. Dobra. You okay?
FTK, respekt. Let's get out of here. All right. Czego to było? Z jakiej gierki to było z tym? Z Call of Duty. A, Nad grobem tam żołnierza. ja. Ech, te emotions. Stary, a myśmy dopiero, wiesz, wydostali się i What have you, mkniemy. huh? A gdzie tam Harvey? Yeah. So, what happens now? Look. I know what you're thinking. But going after Harvey won't be easy. I know, but I'm going after him, with or without you. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Bank job? No. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. O! Retrospection, kurde. It's all there. Count it. Looks about right. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Here you go. O kurdi. What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. Łódź. Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo! Hand it over. To jest now. Harvey, ja? Ja. To jest ciul głupi, widzisz. It's nothing personal. It's just business. Give me the briefcase. O kurde. O ja, się go rozjechał prawie. Next thing I know, I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry. Oh, trust me. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right. For me. And for my family. So do you know where Harvey is right now? I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. A to jest dziwne, bo ja niby zabiłem kogoś, ale tylko 8 lat dostałem? No, You really Yeah? want to take Harvey down, huh? znaczy tam było... Kurde, nie pamiętam Like I jak tam said, było to napisane na początku. No Go i with że that, you. pierwszy z 8 lat chyba. I'm going after. Tak, ale tam nie było, że zabójstwo. Tam było A. jakoś, że A, za napad rabunek. z bronią No, w ręku. Za rabunek i za jakieś tam rozruby. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. No nieźle, Niklaus. Sytuacja się Nosacz, zagęszcza. Nosacz pospolity. Widzisz, a jakby dali dwie normalne postacie, to by nie były charakterystyczne, nie? No. Musi być nosacz, kurde. O, To jest twoja baba.
To jest moja, fajną, ja sobie takie fajne wybiera, wiesz? Widziałeś tego Bachora? On już taki średni. Don't go too far, Alex. Ty, Janusz, patrz. Mom! Mama, tata is it, honey? pitnął z resztu. What's wrong? Oszukałaś mnie, wcale nie wyjechał do Włoch. Kurde, Shit. Alex? Alex? po wszystkiemu. Leo, can I ask you something personal? Yeah, sure. Sure. How do you and your wife manage to stay together in this line of work? We've always been together. You know, she knows me better than I know myself. I was 12 when we met at the orphanage. Orphanage? You could say that my parents didn't do their job. I'm sorry to hear that. Don't be. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world. Still is. No matter what. That's just how it is. Sounds great. Brzmi dobrze. No i to właśnie ta historia nas połączyła jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej, już No. teraz będziemy się trzymać, kurde, przylegać do siebie jak ciasne gacie, nie? Nie odpuścimy ani na krok. Mam nadzieję, że już jesteśmy przy tym reju, Jezu, bo mi się nie chce, kurde, łazić. No, Wiesz jak to w tych grach jest, nie? tak. Że no musimy dojść do Johna, Ale żeby do John- niego dojść, to no, trzeba tak, dojść tak. do kogoś tam, który zna kogoś, kto może go kiedyś widział. A my do rodziny pierw idziemy. I see. Let's just have a look around. I'm sure we'll find them. Yeah. Maciożnik, mikrofon możesz wyłączyć w aplikacji Origin w zakładce głos, w ustawieniach Never actually aplikacji. set foot in a place like this before. Dobra, który to mój dom? Mr. Fancy Ty, Pants with the college degree in czym the my best żyjemy, job? Niklaus? No, trochę slums, Kamperze? nie? I'm here with Trochę slums. Should be happy. I'm great to be around. Keep O, tu telling baba yourself hopa that. wyciepła. Ty, widziałeś to? Przyczepy. Sam Family. ja, Klupie, klopsztanga. klupie ten, Loifer. Ty, te grillują pich. se elegancko. Ale bych se tak... Aaa! Ale bych... O, Ah. a piątek dziś nie wolno, nie? No nie. Co to jest? Na band... Kto ty to jesteś z tą pałką? Ja pogadam z tą babą. I'm looking for someone. Szukam So am kogoś. I. My goddamn husband. He better be back soon. No kurwa. Fajna To jest- lampucera. Czekaj, właśnie. Co przeskrobał? What do you Muszę do? wiedzieć. Pewnie That nic. bastard's been cheating on me and Ah. now he cheats on Martha. I guess he didn't know that. Good luck Już nie anyway. tego nie wiedział. If you see him, Uuu. you let me know. I'll tell you what. If I see him, I'll think about it. Dokładnie. Ja bym Hopa też bronił trochę, bo to jak baba już widzisz co może Pawuszt! zrobić, nie? Ty! Hoses jest. Ida powóżd, czekaj, czekaj. Smells great. Aha. Nie mogę. Idzie ino Fuck. powiedzieć smells Ale great. burgery są, ja? Burgery No. też, ja. Aj, ciul. Dobra. Ja, trzymaj się macierznik. Dobra. Kontener. America. Gwałt! Dupczą się. Niklaus. Aż cało przyczepa chodzi. Nie gzić Czekaj. się tam! Widać coś tam. Podglądacze.pl. Nic nie widać. Kurde! Ciszej! Ciszej tam. Znaczy powiem to zawsze radośnie słyszeć, że u kogoś wiesz się układa, Się nie? układa w życiu. Dobrze, dobrze, dobrze. Niech Dobrze. jak się wiedzie, to się wiedzie, Niech nie? mają. O, jest bajtel. Hey, Leo. I think I see your What's kid up? down there. Let's Kinda check busy. it out. Yeah, I can see that. Widzisz mojego synka? Tak, twój synek był na dole. Musimy tam tu A tu zejść. grają w baseball. Graj w baseball, ty, ochca, Niklaus. Ty mi możesz ciepać, chodź. Ida. Kaś ty Na jest. lewo, jak A wyjdziesz. czekaj, bo tu idzie coś zwinąć. Idzie młotek zwinąć.
Nie, A nie, tu możesz pomóc. Niklas, zaś za darmo mu pomagasz. to jest za dobry. Dobra. Ja idę tu, No, a ty tam. ja będę hitał. Hi there. Hey, you interested? No kurde, jasne, dawaj. I'll do a few pitches. All right, go ahead. Thank you. Hey, what's up? Czekaj, bo ja wezmę. Zacznij Can I take a odbijać. swing? Yep, go ahead. Thanks. Dobra, Niklaus, Uwaga. nie wyciulej, nie wal w jaja, czekaj, no. Uuuu! No. O! Kurwa! To the moon! Dawaj. Poszło, jeszcze raz. Podoba mi się. O, Podkręcona była. dobra, Teraz punkty, aha. lobem. A! Oh yeah. Ty punkty są, Curveball. dawaj. A. Słabo. Good hit. Da? Dobra, teraz ty. Shit. Dawaj. That'll do for now. Thanks. Nice Teraz welcome. idź, będziesz Very odbijał. interesting activity. Ja będę ciulą. Dawaj wąsaczu tą Hey. pałę. Hey, man. Want to try? Can I Yeah, have a sure. go? Sure thing. Here you go. Here. Dawaj. Thanks. No. Thank you. Czekaj, jak to się, aha, po prostu. No, Uwaga. Dawaj, no. Oj, no, dawaj. O! Podkręcona. Nice. Ty, za dobry jesteś. Wydupcymy im wszystkie bale. Dobra, uwaga, next. Ach, Swing. Ja, miss. teraz zakręca, patrz. No, A, Kurde, że chciapował, bele. normalnie, że chciepnął. Got it. Dobra, ostatni. no. No, Dobra. dobra. Thanks. Niklas I'm tutaj done. jednak. Okay, kurde. see you around. Bye bye. Ach, to lata po piłki. Bo my nie liczyli w ogóle po ile razy rzucamy, więc No. to też jest Musimy było tu lipa. zejść na dół przez ten Czekaj, warsztat. sam się w ktoś bawi. Bajtel mu się bawi, to jest mój? To nie, tu chodź. To idziemy przez warsztat. Tu trzeba na dół. Czy żeby zagrać, tak, wystarczy na PC, że jedna osoba ma grę, druga osoba musi być zaproszona do tej gry. Musimy baniok przesunąć. Hey, Linda. Over here. Leo! Hey! Yeah. O, ciul. Chodź! Pałoki. Cóż za przypadek. A kto powiedział, że to był przypadek? Afternoon, ma'am. Everything all right around here? What do you want? Mind if we ask you a few questions? Yeah, I do mind. I'm kind of busy here. Ma'am, your husband is broken out of prison. Stop calling me ma'am, okay? I have no clue where he is. Listen, if he tries to make contact with you, you let us know. Nie no jasne, sprzeda męża kurde No. na psach. Z pewnością. Jako przykładna żona. Mhm. Goodbye. Bye. A czy na PS4 można grać na jednej konsoli? Tak, na dwa pady podobno. Słyszałem, że na jednym ekranie można grać na local co-opie. Ale to, żeby potwierdzić, nie jestem w 100% pewien. Ale no tak, myślę, że nie ma żadnych przeciwwskazań, nie? No i pewnie można. Przecież jak i tak ekran się Of dzieli, to... course we are. No tak. You okay? Yeah, I'm fine. Good. Hey, Alex! Look who's here! Alex! Hey, buddy. O, i więzi ojcowskie jest zerwane i wszystko ciul. Bo się dowiedział chłopak, że był w więzieniu, nie? No. Just a little bit upset. Leo. Yeah, he saw it in the papers. Oh, shit. It's okay, baby. Come here. So, is this the guy? Yeah, this is, Vincent. Nice to meet you. Niklas, no z dala od mojej baby. Hey. Linda, I need to tell you what's going down. Yes, but first, you need to go talk to Alex. Of course. Jezu, Niklas, ja nie chcę, idź za mnie pogadaj. Ida, z Bachorem muszę pogadać, no dobra, no. To ty idź, Tylko, a ja ze tak jak swoją ci babą mów... pogadam. Nie, tak jak ci mówię, z dala od baby... Patrz, jaki głupi, nie? Masz szczęście, że mam No animację. ale
Pogadać I could ino. use your help. A już nie mogę You did nawet something chyba. for me? No. A nie mogę. Hey, Alex. Leave me alone. Patrz, Ciul, co to- dezercja, dezercja. On uczy się od ojca ucieczki. Mm. Ty, patrz co on wykminił. Ale po ojcu. Mądry synek. Ach, Dobrze, że- cieszą, dobrze, że cieszą nosa nie ojca odziedziczył. takie dzieci. Thanks. Wanna start it up for me? Ty, Niklaus, widzę, że wy już tam zaraz z sprzęgiełkiem będziecie się dotykać. Co wy tam robicie? To ja tylko pociągnął. Hate being away from him. Widzisz ty w ogóle ten kontrast? Ja tu wspominam mojego synka, a ty mi babę tam podrywasz. No pani szefowo, pali jak ta lala, no. Co jeszcze byś chciała? No przecież już było palone. Zdupiaj. I o wyłaża jak coś. Zdupiaj ten moplik. Dobra. Nic nie było. Czekaj, bo mi Nie synek było. wydupił, nie? Chodź, pomożesz Czekaj, mi. Nie, ja chcę rzutkami porzucać. No to ciepaj, dobra w sumie, ty nie musisz pewnie. To zrób, to będzie ciekawiej, Dobra. będą dwa ekrany. Coś się tu dzieje, coś się tu... Powiedz, żeby Sanie włączyła. Nie mogę. Nie mogę takich rzeczy. Tomek na Come on, drzewie, buddy. Niklaus. Ty, Come on, just let patrz, me up. wziął Idź i drabinę. wciąg drabina. Hey. Smutna sprawa. No i Poproszę fajnie. o smutną fokę na czacie. I O Konona. Bible Hey, Tampa. look, your sign is Płaczącego. broken. Why don't you come down and help me fix it? No? All right. Don't worry, I'll fix it for Idę you. zobaczyć, co tam macie w chacie fajnego. Oh, let's see. I think I'm gonna need a hammer. Dobra, ja mu naprawię, może odzyskam, wiesz, u niego jakiś szacunek. Seems like a great kid. Fajnie maluje ten twój synek. A jaki mądry! Jezus Maria. Ja to po ojcu na pewno. Oh, this sign is beautiful. Alex, you should come down and see it. Alex nie jest miętkim łonym robiony. Alex schodzi, no. Ty, ja muszę zobaczyć nos tego synka, nie? No właśnie normalny ma. Ja myślę, że żona Zdradzona. cię wali w rogi. I love you, buddy. I love you so much. O. You wanna play some basketball? Sure. But you know I'm better than you at basketball, right? No, you're not. Yes I am. Nos Want to shoot some listonosz. hoops? That could be fun, but maybe we should get going. Oh, come on, just one game? Come on, Vincent. Okay, guys, one game. Get ready to Ale lose, kurde, boy. one game guys, nie? I'm gonna win. Bo trzeba iść odpalić typa, a nie się bawić. To tak, na koniec tego odcinka se zagramy. You guys Ja. ready? Oh, we're ready. Let's go. Jeszcze dawaj. Okay. Dobra, teraz patrz. Ja jestem... Aha, jestem tutaj, dobra. Ty, kurwa. Dawaj ta bal. Pa. Ty oszukujesz, ją widział, ty robisz kroki, chłopie, z balą. A! I to nie był dwutakt. Dobra. Dawaj to. No, Here. łap! Nie, komu ja to podałem? Ty sami? Doskonały z siebie koszykarz. Patrz. Nie! Ciul. Nie! Teraz jest moja. Nie, dobra, Niklaus, a zrobimy tak. Ej, No, ty idź pod kosz, No. ja ci podam, no, a ty musisz wsada zrobić, dobra? no dawaj. Dobra, uważaj. No, Nie, z tej strony, jak tyś w życiu wsadów nie robił. no nie robił, No, bo o, ja tam, byłem za tam, niski no. do wsadów. No, bliżej kosza. No, 3, 4, uwaga! dawaj. No ale to kurwa. Nice. Taki opóźniony, ale Dawaj był. jeszcze raz, dawaj jeszcze raz. No, no, Dawaj jeszcze raz. dawaj. Dobra, tam faceci się bawią, dziecku będę A podawał. on sam łapie Dobra, automatycznie? podbiegaj pod kosz. 3, No, 4. no, no. Dawaj i... Jest, dobra. Bugował piłkę! Brawo, wyszło. Ej, Niklaus! Co?
Ej, co on Kurwa, my robi? tej gry chyba nie przejdziemy teraz. Co on robi, te dziecko? No masz, nie, sorry, do kosza rzuciłem. Dobra, ja podaj już synkowi, podaj synkowi. Masz, weź, no weź to. No Na czemu E. on rzuca do kosza? Nice. Czekaj, Na E. dobra, to Stój. weź mu podaj. Here. No, patrz go. Co? Alex! Zrobisz psa! Aj, kurde, aj. Ojczyna miłość. Ale Good, super Alex. zabawa. Really good. You think? Yeah. Rzućcie You should become a pro. dzieckiem. I'll be right back. Yeah, okay. You're a natural talent. I on był tak w tym koszu został. Beautiful. Hey. Well, would you look at that? O! You guys seem to be getting along Niklas, all dobra, right. to ja muszę, wiesz, We are. przyda za 2 But I godziny. need to get Nie, going. a ja sam z synkiem Yeah, został, I know. to nie wiem. I'm just happy to see him smile again. Se pociepia bala. Yeah, me too. Come on, let's talk. Nie, z babą będę Kurde, gadać. Michael Jordan. Ty, So, Dwutakt, this is ciul. home now? Not for long. If the cops found us, then cicho, how bo ja could tu too. kręcę, Ej, ja mam dobrze, randkę. dobrze się Zamknij bawicie. się. Ja mam, You know what? zamknij się. Let's just leave. Let's get out of here. And you really think Harvey Ja tu will leave kręcę us alone? zajebiste, kurde, to są A ja lody ci kręcone, dziecko stary. wychowuję. How the fuck could I trust him? It is what it is. On mi babę It's the life we zdradzał. chose, Leo. Zdradzał z moją babą. Ale mi podał mały down. I'm gonna set things right. I'm going after Harvey. Niklas tak jak powiedział, nie? I no przyda zamknąć drzwi za sobą. Dobra, dobra. Linda, any idea where we're here? O właśnie, to jest pytanie What do you klucz. want with that asshole? I need to find him. I'm sure he knows where Harvey's hiding. Have you seen him lately? Yeah, he's working at that new construction site W downtown. centrum. Okay, good. I need you Czy to oni be w tej ready to leave przyczepie the dalej place się as soon as I'm zegzują? back. Don't worry about that. I'll take care of it. Powinszować Just timingu. make sure to get back safe, okay? Yeah, No, don't just yeah me. Get back safe or I'll kick your ass. okay. I To jest promise. konkretna, charakterna You still kobieta. have that piece? I do. Wait. No. Kurde, ale armata. Here you go. Stary. Ja, jak coś to sobie odszczela dupa. I love you. O, nie patrz, Będzie- Niklas. będzie- Zamknij oczy. Ale to miłość jest. See my shots? Yeah. Dobra, you już were możesz really patrzeć. good. Like I said, you're a real pro. You think? Nice going. Tylko buddy. poszło, Niklas, wiesz? A, to A, bo wiesz, życie długo, w lesie. długo w więzieniu. Długo w więzieniu siedzieli. Parę, no tam było, z parę dni. I do. But you take care of your mom now. Znaczy ty rok, no. Can't we play one Przeszło. more game? Next time, I promise. Now, come on, give me a hug. O, All right, buddy. Go to your mom now. Okay. no to tak, my się zalogowali na chwilę do rodziny. Nie? Czas na logout. I co, i patrzysz na nią taką smutną i co, odszedłbyś? No mój synek też taki monostoj. Trochę jest. No dobra. Jeszcze tutaj filmik jakiś, o, to niech przeleci. My do szkoły przyjechali chyba. Give us Harvey's location. He better. What if he doesn't? You will. Trust me. Akumulator mu na jaja przypnymy, to powie. O, żółty kask. Dobrze nie biały, bo białe kaski robią You have to talk to someone. wiadomo What's the co. problem? What do you think this is, a coffee shop? This is a construction site. You can't just waltz in here. Ej, Niklaus, No. nie mów, że to jest misja, że będziemy latać tym helikopterkiem Ja i bomby ściepować na do tego. GTA. Dobra. A kurde, co mamy zrobić, stary? Blefuj Blefować albo się na... nastaw. Ale wiesz co bym zrobił? Co bym Przerwę. zrobił w następnym odcinku, To kurde. be continued. To be continued, że nie wiadomo. Cliffhanger tak zwany. Także widzimy się już niedługo.